Good evening. Good evening. Christian Education Ministry ajanga nenok ajak dangi tepela Christmas salem abener asenoki kenden mezüngzükdang mezüngbuba nung ni sarasademdi. O hallelujah, hallelujah, Oba. Ne taochi asoshi onoki ne nem tenüngsang agütsür. Iba nikong tang mapang tajung nai onok nem moatsüogo. Onoki tanü nunga yangi, ne ken ajanga onoki na külemdang na tushidang, maneni ne Tanela Temeshi onok semdanga anguba, aser ne tatemba liangma Kibuba, iba mapang tatsüka Kibuba, onoki ne tenüng asangdang na iba tenüngsangba ya nai agizükang maoba. Onok taküm aser anüng aliba mapang ajak na ket nunga amoktsü sarasademer Oba, saka nai koda mulunger yamaji sang. Amen. Ken number 75, Pelatepang Kibur Arur. Asenoki mener dang atentsü, ajak külemi dang atentsü. Ken number 76, 76, Tenyartem Kenden Angang. ken number 8 ji tende Christmas Süngdong. Christmas süngdong, Christmas süngdong, memelenshiba süngdong. Christmas süngdong, Christmas süngdong, memelenshiba süngdong. Meitsü ken teyong alir, meimchir mulung senetser. O Christmas dong, O Christmas dong, memelenshiba süngdong. Christmas süngdong, Christmas süngdong, na Tsüngrem nungi aru. Christmas süngdong, Christmas süngdong, na Tsüngrem nungi aru. Tsüngrem temeim tamaitsü, tematiba nungi na yur. O Christmas dong, O Christmas dong, memelenshiba süngdong. Christmas süngdong, Christmas süngdong, kibur osang apensa. Christmas süngdong, Christmas süngdong, kibur osang apensa. Tatem maka mulung nemtsü, nai onok tenteti jembir. O Christmas dong, O Christmas dong, memelenshiba süngdong. Christian Education Ministry den yarisema, nisung asem lir, ni kar dang introduce di. Bass nung Wathiba, Wathi Imsong, aser drum nung Lanuba, aser Imlichiba jiba Youth Ministry nung ya pa tang Praise and Worship nunga convener ta par asemi, odang yaribaji kanga pelar. Thank you so much. Aser tang dang masü saka Wathiba o Lanuba jibo, teti choir nunga yari yariji nenoki tejakji angur alitsü ta par asem danga kanga dang pelar. Ken number 445, 445. Tenyartem ken angashi. teshidangji südi. Thank you. Christmas benjong monger ajak dang, Christmas tepela salem arogo ajanga metetdaktsür. Praise and worship anirtemi kanga junga aniko, Christian Education Ministry purtem mapang ajak nung parnok presentation balala asenoki angur, tesayurtem mazüngi dang alir. Saka tajungtiba parnoki anir kiba angudang kanga pelago aser temoatsü angur. Asüng anogo koba Christmas chiyong lir, iba chiyongba, külemi chiyongbaji kanga tongtibang asünung, ner kidang aoa alibaji anga tajung masü saka ya. Saka arogoi simple ka dang agütsütsü, saka iba jagi ne taküm nung mamatetba tepela ka litsüji. Anungji kidang sürjok tesü asenapji. Nai chiyongtettsü sadang tenzükertemi tajungtiba nung ernem agütsütsü. Anungji temulung jang nung item ajakji bilema litsü asoshi metetdaktsür. Anepdang aonung shia asenok sarasadem dagi, ano maneni asenoki tanga anogotem mapa masü, saka tanela nung ternem shima agütsü asoshi, tsübur anir sarasadem nung mapang indoka, iba Christmas benjong nung maneni shilem asenoki agidi. Aser mapang ajak nung tsübur anir mapang shidak shidak nung aotsü, arutsü, aser ayarterem sangwa tanurtem, ken temena jajatsü akok, metemer dangi aotsü akok, saka aok tashi atsünga kanga sayutsünitepa yuribong majangzüktsü asoshi, aok tashi chirnurtem asenoki mapang shidak nung kidang alitsü asoshi sayutsünitepdi. Oli aruli ajak nung kanga sarasadema jajatsü asoshi ayongzüker. Tsüngremi benjong mongurtem ajak moajang. Kechiyong Tsüngremi alima oda meim nung, pai pei ajaso chir agütsü, anungji shirisa pa dak amangdir, mesamatsü saka teti taküm agütsü. Aser amang nung jajaba nüburtemi tesangwa tulu ka nguogo, shir tamang lima alir parnok dak tesangwa yaloktsüogo. Kechiyong asenok nem tanur ka soja lir, asenok nem jabaso ka agüja lir, aser yimsüsüba pa tapubang nung alitsü, aser pa tenüng Tesüngmangtsü, Teshisadanger, Tsüngrem Tashi Tulusang, Yimjung Chuba Chir ta ajatsü. Pa yimsüsüba aser yimjung züintsü indang, David chuba menden nung aser pa yimli madak aji yanglutsü, aser ochiba aser temeshiba agi aji ajungkettsü asoshi, temeranger telok Kibubai tejangraba agi aji inyaktsü. Tetidang akümtsüba aliba sanüker, toklang tenzükertem, aser Khristasü agi süsemba atianu aser atianutsürtem, tao nung yangi iba küm Yisu Khrista asoba benjongmong sentep nung atentsü asoshi, ana aser talang nungi koi nangka yangi arua mena lir. Nenok ajak Yisu Khrista asoba benjongmong salem den pela agizükba ibaji metetdaktsür. Aser iba den külemi ano rali walir aser ain siner kar nanga iba sentep nung arua tena lir bangla nenoka pela agizükba ibaji metetdaktsür. Ano media ajanga pei kidang mener, mokokmin ajanga kar nanga repranga lirbala asenok ajak temoatsü ngur iba tekülem toktsütsü asenoki temulungjang nung sarasadema mendi ta ibaji ayongzüker. Iba sentong nung len anitsü asoshi kü tenünga ja sentong yanglurtemi kü tenüng inoktsü nung, Tsüngrem tenüng sanga aser sentong yanglur danga kanga dang pelar ni ta asüba ibaji tamasa metetdaktsür. Christian Education Ministry kanga junga dang asenok tanela nung aser tangatetba nung kanga dang lungsulungsa Yisu Khrista asoba ken den ajanga asenok ayongzükogo. Tsüngremi parnok taküm aser ministry maneni moajangma. Asenok ket nung sentong alitsü saka ni tatsü agi asenok den iba sentong zünga metetdaktsür. Dimapur Ao Baptist Arogo 66buba 2024 Khrista asoba aser 2025 kümsem sentep sentong. 2024 Christmas omen Khrista nüji nükmen, Mezüng Korinth tapu 3 tukong 11, Mati 7:24, Galatia 5 tukong 1. Asenoki iba sentong tarensen tenzüka number 1, telok ken number 85. Temeshi tesüngjem aonung. Telok ken number 85, Temeshi tesüngjem aonung. Lapokra külemi nokdakdi. Temeshi tesüngjem sentsüprang aonung ka, tasen tetezü okinü, temeshi tapa yutsü. Süngjema mejanger, süngjema mejanger. Temeshi tesüngjem sanüker atenten, temalen nungi sangwa yok, Sentong number ana dangi arudi, sarasademtsü Mrs. Martha la dang tang arua agi sarasademtsü asoshi asüngdanger. Kotak nung aliba Oba Tsüngrem, hallelujah Oba. Kotak nung aser alima nung alir ajaki Oba, na külemer aser na tushir, aser konang tenüngsang ajak Oba ne nem agütsür. O Kibuba Tsüngrem, na asoba mongpu ajurua, Kibuba onoki na ano tanaben, onok tanela taküm nung tejangjaba meteta Kibuba ne dangi arur. O Kibuba Tsüngrem, tao nung idaki onok ajak longjemer, na tulusang, tamaren Tsüngrem, temeim Tsüngrem, taochi agütsüba Tsüngrem, onok tashi mai jenti liaka, Oba nai onok ajak dang, o tepu küma aruba, aser onok laoya lidang Oba nai atsütetba, item ajak asoshi Oba ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Temulungjang nung Oba, tepela tulu bener, nai kümzükba, ne senti azü agi alangzükba, bilemteta, Kibuba Tsüngrem, maneni na tushir ni, Oba Tsüngrem hi. Tao nung yangi, kui naka tenshiogo Kibuba Tsüngrem, onok ajak temulungjang nung tepela ka, aser Tsüngremi, onok alangzükba ya, onok timtema alidang, January ita nungi tenzüker, onok shiranga alidang, makamai tia ajurudang, koda masüba jenjang ajurudang, Oba nai onok ajak kümzüka ani arur. Tanü yangi Oba na asoba mongpu nung, na külemtettsüsa taküm tajung yutsüba, tepela tulu, onok ajak den lir ta amanga Kibuba ne nem tenüngsang tetushi maneni dang agütsür. Tashi maitba temdo Kibuba bilemteter ako. Ne langbang nung Kibuba Tsüngrem tao nung onoki ne dangi benarua yutsür. Oba Tsüngrem nai onok dang aochiang. O Kibuba Tsüngrem, nisung aika dang na külemnüka mekülemtettsüsa Kibuba Tsüngrem, kanga dang ayaku dena shirangba yipten nung, pei kidang, hospital, aser outside state, ajak nung Kibuba Tsüngrem yamaji asüng anogo yabo, arishia agüjang mano, aser anepjang mano, ta Kibuba Yisu ne dang kanga lir ko. Parnok bilemteter Kibuba Tsüngrem, shirang yipten nung Oba, parnoki ne tenüngsangtettsüsa Kibuba nai parnok shi nung aser tanela nung Kibuba nai semdangang. O Kibuba Tsüngrem, mangyimera lir ko. O Kibuba Yisu, jabaso, kinungpo shirnur, mesüra kinungtsü menungra süta, shirnok tang Kibuba Tsüngrem, pelanaka mepelateti lir. Tesünep agütsüsang Tsüngrem, Oba yimli bilema parnok mulungjang sünepjang. Oba nai parnok dang ne tatenba metetdakjang Oba Tsüngrem. O Kibuba Tsüngrem, ano iba na asoba mapang, aser iba mongpu nung Kibuba Tsüngrem, onok tanela taküm, aser alima shi taküm ajak, ne dangi tanaben aruba, kümshia onoki ajurudang, O Kibuba Tsüngrem, onok identity renew asüba mapang ani Oba Tsüngrem. Anungji Kibuba, tejen dodang benera li nungbo, Oba yagi majungtsü. Anungji Kibuba Tsüngrem onoki, ano tasen yanglushinera Kibuba Tsüngrem. Aser iba ya onok asoshi iba mapangji lir. O Kibuba Tsüngrem, onoki na ajurura aji tulutiba, tesüiba mapang nung Oba na matoker nemzü ya aliba to. Oba iba mapang nung, onoki na bushia aruti, aser Oba na agizükshidi, asen den shidi Kibuba Tsüngrem. O hallelujah. Koda jangratemtsü, onok anepalutsü asoshi, onok lensayutsü asoshi, Oba nai onok nem Tanela Temeshi yoker. Anepdang aonunga, aser ajak nung lenden ya atodanga, lenden nung jajadanga, tenem ya atodanga, Oba, iba tekümzüker nem, iba tanela nem onok anidaktsü nung, Hallelujah, Oba ne tenüng asangar. O Kibuba Tsüngrem, ya koda jangratemtsü, alima benjongba den külemi, onok temulungjang nung Oba, idaki kü mulungjang nung ken ka lir. Aser iba jagi ne tenüng oludaktsütsüba, aser na ne senti azü agi onok alangzükba, iba temeim, iba taochi bilemteta, temulungjang nung tepela ka lir. Aser onok ajak longjemer Kibuba Tsüngrem, iba ken dena ne nem tenüngsang agütsür. O Kibuba Tsüngrem, alima nung Kibuba Yisu, iba mapang nung timtemertem, aser Kibuba Tsüngrem talidak maka, aser anisüngzük maka ta alima war agi sünga lir Kibuba Tsüngrem. O Oba, saka sünga noko aser tao nung, Kibuba Tsüngrem parnoki ne ken atendang, na bilemtetang, Oba parnok kong lir, yangji na taküm aliba, aser nai tashi agütsüba parnoki metettsü Kibuba Tsüngrem. Ne dangi meyiptsü, Yisu aser iba jagi, yimjung makaba lima, yimjung makaba kibong, yimjung makaba yimti nung Kibuba nai tesünep aser yimjung agüjangma ta sarasademer. O Kibuba Tsüngrem, tao nung iba temoatsü mapang ka, arogoi koba sentong tajung yanglur. Kibuba Tsüngrem idaki nütsüng nüburtem tanela nung ajung mesütsüsa, sentong tajung yanglua lir. Aser aika dang shilem agitsü, shilem balala agitsü Kibuba Tsüngrem. O, pa onok shia kidangbo nisung mulungjang nung mokongshitettsü. Anungji Kibuba nai tanela yokang. Aser ne tanela tena, shilem agir ajaki Kibuba. O Kibuba na o tongdar. Aser onok tsüngda nung na tenyaksangji na dang lir. Anungji tangartem, angatartem, aser idaki shilem agirtem ajak Oba tanela nung nai amshiang aser aniang. Talisa ano Kibuba Tsüngrem, ne osang tulu agütsütsü. O Kibuba Tsüngrem, shiba sarasadema lir Kibuba Tsüngrem. Yimli bilema Oba tanela nung ajungketa dang nai moajang. O Kibuba na kanga tulu, saka Kibuba onok kümzüktsü atema, iba lima yagi na nisung kümer arua, meteta dang na tima temtsü meteta dang, aser nedak yamaji nüburtemi, Kibuba Tsüngrem, züka merena Kibuba aser tesüngmangtsü, Oba shi ajak poksa azü tokshia, onok alangzüktsü mechi, item ajakji nai meteta dang, iba mapang nung na alimai arur. Oba onok kümzükba asoshi, onok alangzükba asoshi. Hallelujah, praise the Lord. Ta Oba onoki ne tenüng kanga dang asangar. Onok temulungjang nungi Oba na bushir. Anungji Kibuba kü taküm nung aser yangi atianutem nai shimtetba nübur koinaka tenshia lir. Kibuba onok temulungjang nung, kibong nung, onok lokti nung, onok arogo nung, Kibuba Tsüngrem, na kong lir ta onoki bushiteta. Oba bushitetba, na tanaben asen den shia renew sa na bushitetba taküm kaka asütsü Kibuba Tsüngrem. Iba Christmas mapang nai onok ajak tang nungi tenzüker. Kibuba Tsüngrem iba sentep matem tashi nai onok den jembiang. Ne ola tilaba onoki angashiner. Aser Oba na tenba onoki metetner. O Kibuba Tsüngrem, iba sentong ajunga ne ken nung bendanga agüja, temenen minprongba ajak Yisu tenüng nung aritoka. O Kibuba Tsüngrem, sentep iba sentong matem tashi nai lenania ajak moajangma no ta Yisu tenüng nung onoki sarasademer, Oba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Sentong number 3 dangi arudi, mezüng kenden mapang, number 1 nung, Miss Imnachungla Longkumer, tanabuba nung, Melophilia, tasembuba nung, house number 239, kaken kaken ta arua agitsü asoshi mapang lapoktsür. Good evening. Khrista temeim salem ajak dangi abener. Kinü Yisu asotsü yongya atar, written and composed by Mr. Imti Kümzük Jamir. Iba ken ajanga asenok ajak moajangma. Ajak dang tepela osang ni sangoktsür. Tematiba Kibur asen dangi arur. Nashiki ka ajanga tekübok tia nung, tematiba sentsüwang shidaktsür. Ajak iba yongya atar, agizüktsü asoshi, asen chuba kinü Yisu, koda temeimtsü ka temogo, tsüngküm aonung, tsükmejak taksüka nung, Tsüngrem Chir Yisu Khrista asotsü yongya süter. Kija kibong ajak renem shitsü mapang, asen mulungjang nung pasu naktsü tima. Nashiki ka ajanga tekübok tia nung, tematiba sentsüwang shidaktsür. Ajak iba yongya atar, agizüktsü asoshi, asen chuba kinü Yisu, koda temeimtsü ka temogo, tsüngküm aonung, tsükmejak taksüka nung, Tsüngrem Chir Yisu Khrista asotsü yongya süter. Ajak iba yongya atar, agizüktsü asoshi, asen chuba kinü Yisu, koda temeimtsü ka temogo, tsüngküm aonung, tsükmejak taksüka nung, Tsüngrem Chir Yisu Khrista asotsü yongya süter. Tsüngrem Chir Yisu Khrista asotsü yongya süter. Thank you. Hello, check. Hello. Hello, check. Hello, hello, hello. Hello, check. Hello, hello. Come, the story I must tell. I can hardly believe myself. Such a mystery to me. Just an ordinary night, but far the only light. The sheep were sound asleep. Dark, the night was just so dark. There was not a single star. The embers burning low. Still, the night had been so still when light lit up the hill, setting everything aglow. Gloria, dark became light, everything bright. Gloria, Emmanuel, Christ is born tonight. There were angels everywhere. They sing and fill the air. They say, "Don't be afraid." The star would give us light to a stable in the night, and the mother with the babe. So we gathered up the lambs, ran down to Bethlehem, looking for a newborn king. There we found the stable shed, just like the angel said. How could we help but sing? Oh, Gloria, Gloria, the night filled with song, we've waited so long. Gloria, Emmanuel, Christ is born tonight. Emmanuel, Christ is born tonight. Gloria, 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 sing it. Gloria, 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 Gloria. God became light, everything bright. Gloria, Emmanuel, Christ is born tonight. Gloria, the night filled with song, we've waited so long. Gloria, Emmanuel, Christ is born tonight. Emmanuel, Christ is born tonight. Emmanuel, Christ is born tonight. Thank you. asen mulungjang nung, Khrista Yisu dang tsüdi aser pa agizükdi. Pa Emmanuel, Tsüngrem asenok den. Tajemrep anepur asoshi, tesünep angu, Tsüngrem dang sentsü wangshisa. Pa Sentong nung agütsüba ama, shilem agirtemi pei sempet tajungtiba agi, Tsüngrem tenüngsanga, Christmas osang sangoktsü nung tatener nem ajak Tsüngremi moajang ta asüba ibaji ashir. Iba den külemi tatembangbuba house number 239 nungi atenang do, choirtem tukong ajak perpadang reprangoko. Koba tetezüji, tila tanurtem kodang asenoki angur, asenok kanga dang pelar. Anungji, asenok pelaba amaji, Yisu Khrista Tsüngrema pelar asütsü akok. Aser koda jangratemtsü, asenok dangi Yisu Khrista arua lir, aser ibaji ajanga asenok kümzüka lir. Tsüngremi maneni shilem agirtem ajak moajangma. Sentong number 4 dangi arudi, lai azüngtsü, Miss Imbinila Waling aser Mister Lima Nungdang, Luk tapu 2 tukong 1 nungi 20, arua azüngtsü asoshi mapang agütsür. Luk tapu 2 tukong 1 nungi 10 tashi yamai azünger. Item anogo nungji alima ajak nung tenüng zülutsüla ta Kaisar Augusta nungi ozüng ka sangdong. Aji Kurini Syria lima nung governor alidang mezüng nütsüng Yongsak zülutenba liasü. Aser nisung ajak pei tenüng zülutsü pei yimti ao. Yosepa Galil nung aliba Nazaret timti nungi Yihuda nung aliba Bethlehem ta ajaba Dawid yimti ao, kechiaser pa Dawid kidong nungi liasü. Pai ani azünga aliba Mary, shiba temang mazüngi liasü, la den tenüng zülutsü asoshi ao. Parnok yangji alidang, la nü amungtsü mapang tonga aru. Lai pei mezüng jabaso aso, aser kinütsü agi meya tsük mejakdak sü ka nung ayu. Kechiaser parnok asoshi tanendakji takdang maliasü. Aser iba lenek nungji sanakertem moapu nung aonung pei san telok nakia liasü. Kibuba kotak tenyar ka parnok dangi jungkai adok, aser Kibuba sentsüwangshi parnok meketa yalo. Aser parnok tetsübu agi asüng. Aser tenyar jagi parnok dang ashi, tetsübu, kechiaser ashiang ni nenok dangi tepela osang tajung tulu bener arutsür. Tsüngrem o asenok ajak moajang. Tukong 11 nungi yamai azünger. Kechiaser tanü nenok nem Dawid yimti nung Kümtetdakba ka soja lir. Paji Kibuba Khrista lir. Aser nenok dang temaitsüji ya alitsü. Nenoki tanur ka kinüsü agi mir tsük mejakdak sü nung mejanga angutsü. Aser aoksa tenyar denji kotaker telok nungi jenti adoka Tsüngrem tenüngsanga ashi. Tematiba nung aliba Tsüngrem dang sentsüwangshi, aser alima nung pa temulung achiba nisungtem rongnung tesünep. Kodang tenyartemji parnok nungi pila kotaki atu, Sa nükertemi kati ka den jembitepa ashi, kechi Kibubai asenok dang metetdaktsü aser kechi atalok tang asenoki Bethlehem yua aji reprangdangdi. Aser parnoki ilunga ao, aser Mary o Yosef na den kinü tanuji tsük mejakdak sü nung mejanga angu. Kodang parnoki aji angu, iba tanur indang parnok dang ashibaji metetdaktsü. Aji angashir ajaki parnok dang sanükertemi ashiba indang süngmang. Saka Marybo item tatalokbatem ajakji pei mulung nung rizünga yua, item indang shisadanga liasü. Aser parnok dang ashiba amato, sanükertem jagi angashiba aser anguba ajak asoshi, parnoki Tsüngrem tenüng sanga aser pa sentsüwangshidakja meyipa aru. Tsüngremi asenok ajak moajang. Ola tejangja agi telok dang zünga metetdaktsününg Tsüngremi lai azüngertem taküm maneni moajangma. Sentong number 5 dangi arudi, tanabuba kenten mapang, mezüngbuba nung Mr. Tulu Longkumer, tanabuba nung Atura Tuluk, in charge Mr. Joseph Longkumer, ta kaken kaken ta arua agi shilem agitsü asoshi lapoktsür. Christmas Mongpu ta asüba ken ka ajanga asenok ajak ayongzükner. Christmas mongpu yongya seter kü mulung pelar. Tesangwa kini asünger. Osang tajung lemsateptsü koda jangratemtsü, Khrista asen tangi arogo. Alima tang nai osang tajungji sangtongang sangokjang. Yimji yimjung nung asen tangi parua lir. Merry Christmas, yimjung chir asen den lir. Pelatepang kümzüktsü arur. Merry Christmas, yimjung chir asen den lir. Asen mulung renemshia lidi. Yimtong süa kenten asenzüba menungrar, kü mulung nung tepela ka lir. Süshi tasen semer metemer den pelatepa, oni menungrar iba Christmas. Alima tang nai osang tajungji sangtongang sangokjang. yimji yimjung nung asen dangi pa arua lir. Merry Christmas, yimjung chir asen den lir. Pelatepang kümzüktsü aru. Merry Christmas, yimjung chir asen den lir. Asen mulung renemshia lidi. Alima dang na yosang tajungji sangdong ang sangokjang. Yimji yimjung nung asen dangi pa arua lir. Merry Christmas, yimjung chir asen den lir. Pelatepang kümzüktsü aru. Merry Christmas, yimjung chir asen den lir. Asen mulung renemshia lidi. Merry Christmas. Ken tajung aika tenogo, tangji kechi ar ken ka tentsü. Tanü nung aturertem onok pungu ya, ajak ya kiang yimer ya. Anungji iba osü ya tera aozao. Anungji asenoki angajemtsü atema kanga serious angadaktsüner. Ya ser Longsa nungeri Jungli-o pure jiba sa moteter ya. Nungi Longsa-o kari nokra bangla. Kecha masü, Yisui oa angateter ta tangatetba nung asenoki angadaktsüner. Temekong tsüngküm kani ajurutang, kensü ola tajung liang ashitang, kimayim tongsen tsüprang liang utang, kü mulung nung pela arur. O na ajanga alima dang tesangwa tulu. sena ajemalu wana aru, nashi kitsük mejakdak sünung, yimjung chuba chir, tila kümer aruba, pa Emmanuel. Christmas ya benjong pelaba dang masü, saka Yisu bushitsü mapang tajung, asen mulungjang azüngteta yutsür, pa agizüktsü renemdi, okna ajanga alima dang sangwa tulu, nai yaloktsü menen purtem kümzüktsü na ajemalu wana aru, nashi kitsük mejakdak sünung, yimjung chuba chir, tila kümer aruba, pa Emmanuel. Tsüngremi kendenertem tali moajang. Kiang yimertem ya ano tajungtiba tenzüko, Tsüngremi parnok takümtem maneni moajangma. Sentong number 6, Chilushika Youth Ministry, tang mapang agütsür. Hello, check, check, check. jembir. Hai. Semchir temsüba. Aya, temsü. Junga lir südi do. Aya, ya, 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 ya. Obo junga lir, obo junga lir. Narutsü dena. Christmas odi. Aya, obo yongya. Tesüngmangtsü yongya do, obo do. Temsü junga ro do. Sarasadema tadi. Salema. Ai. Junga dang adi oba. Junga dang lir, ain koda. Aruba di dang ya. Ai, koda, koda. Koma asü, koma asü. Tamang bo de. Semchir de majak. Chuti arutsüba lir na. Aoji. Semchir, temsüba arutsüba lir bo de. Aya, obo pelar, obo pelar. Aji odang taküm bo. Külemi sürjoka chungtsü amongtsüba lirji. Arung mano kidangi no. Aya, ayan, sentong tajung. Semchir ajak arur, obo idakji, obo adentsübaji, kanga pelar be, kanga sentong tajung ano, sarasadema tadi. Aine. Oba ni kidang na, oba aika dang lir. Ai, aji, ai. Or aji odang. Ai, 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 aine, aine. Ai, shiba. Aya, temsü, na kodang aru? Kodang aru ya? Kodang aru? Ya, sang aru. Aya, kecha timtem maliasü do. Tongma, tongma. Kanga junga lir, kanga junga lir. Aya, parnok tang ariteba junger, kiyonger kar timtem lir. Idakji sentong yogo. Aya, temsü, na aruba pelaba ka naji obo ya. Ana tesüngmangtsü aso junga, sentsü junga, tebur junga kama. Na aliba tesem ya kanga tazüka ya. Oji, oji, junguyonga mapang shitak nunger. Tarubo tsüngsang munga tajungji do. Ne. Ketsü arur zana, nuri dangi. Arur, arur. Kidang chungtsüba atema do. Ni tanur zo. Aya, obo, arishir. Sa temsü, semchir na arurji, na lirji ni kecha mezübur, ni arutsü. Obo, oda ni küm talanga lirji, tang mungbo ana Christmas decoration rong ni. Aya, obo, obo ya joko tai no de. Na kümbai kati lir dang südi arur. Metemertem kanga yongya litsü do. Anungji metemertem tener bangi wang no? Ai, oboji metemerja, mangor saja. Oda tarnungbo rongodo oda ana dang ode. Sir, nai obo dang bor anirji litsü arutsü do, ni odi. Ai, temsü. Obo tesüngmangtsü pelar ya. Na kümbai kati bendang lima nung lir. Asen tetsüshi tak ta mama doki ret reta jembiba ya. Obo tesüngmangtsü pelar no. Obo aji nia bendang lima nung aliyonga oda aok tashi ano oshiji mama zümranger o. Aser tanur ka asütsü. Aser nai pa tenüngji Yisu ta ajatsü. Pa tulu alitsü, aser pa dang Tematiba Meyongchir ta ajatsü. Yakob kidong madak pai teti taküm makai chubatsü, aser pa yimli teti taküm makai alitsü. Ni kübu mali nung aji oda makoktsü ano? Tanela Temeshi ne dangi arutsü, Tematiba Aini na akümbangtsü. Anungji tasütsü aliba tanur dang Tsüngrem chir ta ajatsü. Ni Kibuba tenzükla ne o amaji lidakjang ma. Hai, temsü. Ao. Aya, obo kümbai kati alima nung liarur. Decoration ya taküm sa tajungba ya. Aoja obo. Oda ashang ashi anok Naga nunger ya. Sempetbo kanga lir ji na ya. Kanga junga yangrang ya. Aya, Naga nungerji Tsüngremi tesüngmangtsü meimer. Tangar nisung dang jembir dang ashi menüba tokur nung oda parnok. Oja. Christmas tongogo, Christmas tongogo, Christmas tongogo, hey! Christmas tongogo. Hey! Hey! Merry Christmas! Hey, metemertem. Ajangji. Decoration. Ya, kechi imdong jana izure. Kwa, kwa, kwa. Hey, one, two, three. Decoration. Aya, maoda obo. Anok, Naga nunger ya ona oda. Kodanga mangatettsü ja. Kari ita junga yanglu aru nung, ano kari ita tanga nga arur ano raka arur ja. Anok Naga nunger ya ona oda. Kodanga memelenshitsü ta obo. Aone, aone. Temsü na, kar tiangushir, kar teraksatsür, ya alima yimya züng, yamai tanga taloker züng ya. Obo ta na, ingi ken nokdang li, ni ken langa südi. Ai, obo, obo. Na shangur ma de? Ai, Semchir, ni kanga junga lir. Saka tang decoration raksa ja aodang do. Ni langka ka bilemteter ja. Kechi bilemteter ba? Aya, temsü. Obo kangasa asangwa mapang samarusa liasü süng. Ha? Shidakba? Obo tesüngmangtsü tabang agi rasa meshitetba, mapa tamajung inyakba taküm ka liasü süng. Arana. Aido. Na temsü. Otsü aika lir saka küm ka Christmas nung obula asangwa mapang atalokba otsü ka shidi ni? Aija, aija. Yamai atalokba teji. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Dali, along, tongno 24 ya. Tek ta bek moro na. Christmas ada sa do. Chalo, arong igi mende. Card bena lir na. Kemta asai de ne. Decoration light alir je kümbe asai de arong. Cho, bam sai de no. Noklang ka nung no, first bet. Cho, round. Card bia de yung mo de. Eka to bi hoise. Aji. Ya, card nungbo na, mamuli ma ko de, kena se. Joseph. Mo ko le male. Ao. Kali mohan youth service bi ase. To khumai jai bhal hobo niki o. Ekta beri kaka tsür mjang di ne. Koi, kena ko. Last piece kali eh. Kali ni. Tumo no atsüba sa ta jongba sa. Koda. Tumo no, number tonger. Ashiba me asenok yagi ta jemdaba asüna, asenok sa yaktaba saker, volunteer yaksü na ya asenok no. Ta jemjang aodi ne? Bai mala, musang ma no ne. Masak zero ni o. Ne, good night la. Good night. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Hey, hey, you murder me! Kija, ana. Ya, asen küm nung decoration inokba do. Ajak raksa ja rongtokogo ja. Shibai, shibai ya. Ai, mamana ta ji, asenok ajaki oa bushidangtsü. Aser kechi temershitsü tim, ai mershidi. Ai, taji asen senteptemer meeting ka agidi. Ai, ai, taji nung oa dong. Ai, ai, ai. Asen juya jurti do. Ai, ai, ai. Iba saya taonung asoshi yangi anena atar, tanüngba asüng angutsü. Anungji amangbuber ajaki yongyasüta aser sarasadema atadi. Amen. Mapang ajak nung youth ministry ajanga asen chirnurtemi sempet balala tajung aliba ajanga parnoki asenok telok ayongzüker, maneni tao nunga shirnoki shilem agia chilushi ka sayuogo aser ano to be continued ta ser asüng koba lir, ibaji asoshi asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema mendi ta ibaji maneni ayongzüker. Sentong number 7, tatemken number 78, Na asoshi talidak. Sentong number 7, tatemken number 78, Na asoshi talidak. Na tamaren chuba purang aser menden ajak toktsüra lima yalu. Bethlehem nung talidak ta mangu na asotsü asoshi. Arung Yisu kü mulung jangi, kü mulung nung talidak lir. Arung Yisu kü mulung jangi, idaki na talidak lir. Kotak nungi tenyartemi ken atendang, pa chuba ozüngji sangdonga. Saka na kanga tila kümer alu, aser ajem alua. Arung Yisu kü mulung jangi, kü mulung nung talidak lir. Arung Yisu kü mulung jangi, idaki na talidak lir. Meimchir temenen pongitsü asoshi, tekümtet obener na aru. Saka ne kolak nung aikorang semtsü, kangkitongi anira. Arung Yisu kü mulung jangi, kü mulung nung talidak lir. Arung Yisu kü mulung jangi, idaki na talidak lir. Kotak nungi tenyartemi ken atentsü, nai takokba tulu angudang, idakji na asoshi talidak lir, iba o kü dang shiang. Arung Yisu kü mulung jangi, kü Asenoki renema benaruba sentongtem ajak tembang aru nung, asenoki tatem sarasadem asüdang, asüngnep indang sentong yamai ni zünga metetdaktsür. 25 December 2024 anepdang sentep sentong mapang 16 nungi. Christmas kenden mapang choir, sentong lenir Mrs. Lima Naru, onük jembir Reverend Kika Jamir, pianist Miss Tao Jimen. Number 1, telok ken number 75, Pelatepang Kibur Arur. Number 2, sarasademtsü Dr. Samuel Longkumer, Deacon. Number 3, temeja ken Miss Chongjenna Jamir. Number 4, tenla meshitettsü Sanüker. Number 5, Shilushika Youth Ministry. Number 6, temeja ken choir. Number 7, lai azüngtsü Miss Imtikümla Aier aser Mr. Moatoshi Longchar. Isaiah tapu 9 tukong 6 aser 7, Ephesia tapu 2 tukong 14, Yakob 3:18, Mati tapu 5 tukong 9. Number 8, onük Krista nechi nükmen. Mezüng Korinth tapu 3 tukong 11, Mati 7:24, Galatia tapu 5 tukong 1. Number 9 nung tatem ken number 76, tenyartem kenden angang. Number 10, tatem sarasadem telok ta asüngnep sentong yamaji alitsü. Asenoki renemer benaruba aser küm tetenzükdang nungi kanga dang yongya süta iba küma benjongmong amongtsü asoshi sarasadema ataba atianu karbo aser atianutem, atianutsürtem kar kibong nungbo tasüba lendong atalogo. Saka tao nung yangi koinangka kecha aser kibong arua mena lir. Na aser nibo Tsüngremi kanga dang meimba yong tanü iba ama iba anogo asenoki tongteta lir. Asüng anepdang asenok ajaki Yisu Khrista asoba benjongmong pelateba ano longsotepa senteper pa külemtsüba lir. Anungji asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi, aser tao nung nungi tenzüker kümsen 2025 1st January aonung tashi koba sentong arogoi yanglua lir. Fellowship ajak nung tajungtiba nung shilem akirtemi takok ngua temoatsü nung aser yamaji tatenertema temoatsü ngua agitsü asoshi aser iba den külemi kibong aser kecha nung tasüba agi tatalokdaktsü, lendong agi tatalokdaktsü ta asenoki sarasademer. Tanabuba nung kecha kibong kar nung asen kinungertem asütsü akok, mesüra pela yimertem asütsü akok, arogobur karbo iba sentong nung metenteti, physically arua metenteti, shiluma nem ajanga hospital balala nung mesüra bangla pei kidang mener, temulung kurema online media ajanga reprangdagi. Anungji asenoki parnok asoshia sarasademtsütsü, tasembuba nung sentong renema benaruba ama takok nung tembangdaktsü nung Tsüngrem nem tenüngsang agüja. Külemi longjema sarasademer, tatem nung asen sanüker Reverend Kika Jamir dang iba sarasadem tembangtsü asoshi asüngdanga atar. Asenok ajak külemi sarasademdi. Na koda tulu lir, taoba küm Christmas anogo nungi tenzüker, Tang tashi Kibuba tatenba nung, ne tekümzükba nung onok bener arung nung. Hallelujah. Praise the Lord. Sentsüwangshi kodang ajak ne nem dang agütsür. Ashiko Kibuba, taoba küm Christmas nung adener. Taonung yangi mali, parnok leper nung mejanga lir. Parnok asoshi onoki sasa bilemer. Saka Kibuba onokbo taküm tangula sashia, yangi pelateba ano na asoba benjongmong onoki amunger. O Tsüngrem, sentsüwangshi kodang ajak ne nem dang agütsür. Kibuba, iba Christmas sentong program nung atalirtem, shilem agi tsüburtem koi ka lir. Onoki itemji maneni akiyonga aotsü. Taonung ne tatenba nung takok nguogo. Ken mene ajanga onok temoatsü nguogo. Drama ajanga, chilushi ajanga onok temoatsü nguogo. Ano asüng anoka kechisa nüngdaka lir. Kibubai shilem nung ata lirtem tongtibangsa, aibilem masü, shangshiko masü agitettsü. Kibubai wazü ka tokshang ta sarasademer. Ano yangi, nütsüng nübu, ne dak amangba purkitem koi ka taonung yangi ta mena lir. Kibuba, Christmas tanelai, ne chirtem shia ano maneni moajang. Ibendak ondaka lidanga, Tanela Temeshi onok semdangba onok nem metetdakjang. Aser aotsü saka, atatsü saka, jembitsü saka, sarasademtsü saka, koma asütsü ajak nung Kibuba, Tanela Temeshi direction, mangli sangwali onok nem agüjang. O Kibuba Tsüngrem, iba Christmas benjongmong amajok masütsü. Iba onok asoshi tanela nung ernemshiba mapang ka, tulu tila ajak asoshi tanela temoatsü anguba mapang ka asütsü. Tsüngrem nai yaruyangma. Asüng anogo, koba benjongmong tulu, chiyong shinütsü, item ajak, aser tanela langmang ma nungi anganütsüba lir. Item ajak nung takok tulu ngutettsü. Taonung aruba dang nungi timtema nüburtem arua, tanela temoatsü agitsü nai moajangma. Kibubai, iba sentep meyongwa lenaniba asoshi, ne temoatsü den onok asüng anogo, menung rasüta, yongyasüta senshir. Ne tatenba onok ajak den tenangma. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasademi tamajunga, ne mulung mapa dang sang. Amen. Kümtetdakba Kibu Khrista, asen Tebu temeim, aser ta